Дыялог кіраўніка абласнога дэпутацкага корпусу з жыхарамі вобласці доўжыўся 3 гадзіны. Глабальных пытанняў, якія патрабуюць вырашэння на ўзроўні вобласці, не паступіла, а вось надзённых, якія б маглі вырашыць мясцовыя органы ўлады, хапала. У асноўным наконт добраўпарадкавання населеных пунктаў, работы транспарту. Так, у звароце ад жыхароў пасёлка Садовы Пінскага раёна ажно сем праблем. Адсутнічае аптэчны кіёск, дрэнна працуе інтэрнэт-сувязь, выключаецца святло, няма дарожнага знака і іншыя. А ўладальнікаў участкаў садовага таварыства Брэсцкага раёна хвалюе толькі адна праблема, але ад гэтага не менш надзённая. Балагоры чуть дальше, там 5 минут. И вот мы очень хотим, чтобы продлили нам этот автобус. Автобус забежал бы минут на 5. Он бы доехал до Балагоя, развернулся бы, а потом на Жемчужину. Хорошо, с соответствующим органом я порошу разобраться. Представители, которые в студии этим займутся, дадим вам ответ. Договорились? Жыхары Іванова, неабыякавыя да праблемы бяздомных жывёл, звярнуліся да Сяргея Шмянцева з просьбай дапамагчы ім з памяшканнем пад прыют для братоў меншых. Усё астатняе яны бяруць на свой рахунак. ЖКХ, ну, просто они, значит, помещения там выделяли какие-то, ну, то ли маленькие, или цены такие были больше миллиарда. Такие вопросы будут решены. Тем более, если есть люди желающие, которые, ну, именно за счет собственных средств, за счет волонтерского движения, ну, будут содержать это, да? Да. Спасибо. Кожны зварот старшыня абласнога савета дэпутатаў узяў на кантроль. Усе яны ў бліжэйшы час будуць разгледжаны, і грамадзяне атрымаюць адказы. Праўда, былі і пытанні, вырашыць якія хутка немагчыма, як, напрыклад, будаўніцтва жылля. Тут варта даходліва растлумачыць людзям сітуацыю, пазначыў Сяргей Ашмянцаў пасля прамой лініі ў размове з журналістамі. Мы в свое время начали очень много строить жилье. Ясно, что это дало большой толчок и для людей, в первую очередь, в квартиры. Но, видите, экономика немножко начала, ну, как говорится, присела, сегодня поднимается. Ясно, что тех объемов в том количестве, конечно, сегодня нет возможности. Меры и на уровне президента принимаются, и, конечно, немножко сегодня не в том объеме, которым хотелось бы, да, но люди, я вижу, тоже также, ну, понимают, как говорится, ну, правильно понимают, ну, просто, может, где-то на местах не так, кто-то разъяснит. Пачуць чалавека – прамы абавязак кожнага чыноўніка і кожнага народнага абранніка. Адметнасцю гэтай прамой лініі сталі звароты, у якіх людзі, пераважна адзінокія пенсіянеры і інваліды, якія не могуць працаўладкавацца, прасілі дапамагчы матэрыяльна, бо не хапае сродкаў на лекі і проста на жыццё. Ну, а как человеку быть? Вот как человеку, когда, извините, ну, куска хлеба не за что купить, да, поэтому надо найти какие-то подходы. Никто не говорит, что там нарушая закон, но ведь, как говорит Александр Григорьевич Лукашенко, президент, о том, что на каждый случай не напишешь норму закона, надо брать нам где-то на местах более так внимательно. Поэтому вот это есть тема для разговора, чтобы все же более глубже как-то вникать в каждый вопрос, который обеспокоит. Усяго на прамую лінію да старшыні абласнога савета дэпутатаў звярнуліся 17 чалавек. Большасць званкоў паступіла ад жыхароў Брэста, таксама званілі практычна з кожнага раёна вобласці. Людміла Салзна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».